mau selepetimin ke Jember. Ya kan rombongan tuh naik pesawat bareng. Nah kebetulan gue duduk di kelas bisnis sama Caimin. Subuh tuh Subuh. Caimin tidur, Oke. gue juga tidur. Itu namanya Caimin tidur. Ini Caimin, gue di sini. Pokoknya nggak jauh lah kita. Dan ternyata gue ngoroknya kelas. Tapi abis itu nggak ada pembicaraan apapun. Udah lah, seneng-seneng gitu juga. Besoknya kita mau pulang balik Jakarta. Dikawal patwal ke bandara. Turun dari mobil Caimin, di belakang gua turun. Gua samperin lah Caimin. Cak, gimana kabarnya? Sehat. Tidur aman gitu kan. Caimin. Kena serempet. Iya, Cak, aman.